Jana, anong kinakain mo? Ano po yan? Ano po? Ice cream. Masarap po. Sarap. Wow, nagdadance ka pa habang kain. Paano gigil? Gigil, gigil. Giling, giling. Giling, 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 giling. Giling, giling. Giling, giling. Giling, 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 giling. Paano? Asan yung eyes mo? Asan yung nose? Patangos ka nga ng nose. Tangos-tangos. Nasaan yung hair? Asan yung kilikili? Kiliti. Asan yung nose? Tangos-tangos yung nose. Asan yung mouth? Yak, dirty mouth. Huwag yung mouth. Huwag yung mouth. Ay. Asan yung eyelid? Ay, huwag yan. Asan yung, labas mo yung tang. Tang, Jackie. Ubusin mo na yan. Ubus na. Asan yung feet? Uy, asan yung nose na Alam na malaki? yun, no? Asan yung nose na malaki, Alam na Kuya yun, no? Abby? Asan yung nose na malaki? Kuya Abby. Ito. Yes! Asan yung tuhod? Knee. Asan? Oh, dance ka ng gigil-gigil. Asan yung likod? Ang galingin mo alam yan, ha? Asan yung tubig? Oh, Wow, ito eh, yung nyo. sagot. Asan yung Gigil-gigil. ice cream? Sabi mo, tanong ko na lang. Asan yung noo? Asan yung puwet? Wet. Puwet ba yan? Pipi yan eh. Pipi Bisaya. Nasa yung noo? Malapad na noo. Asan yung noo? Oo, malapad. Noo ba yan? Malapad. Malapad na noo ba yan? Apad. Yung noo. Ito noo. Noo. O, ano pa itatanong ko? Forehead. Asan yung kulangot? Jackie! Ang galing nga. Asan yung nangungulangot? Magbalay ka. Paano balay? Balay. Flying kiss? Ay, wag, dirty face. Isa. Ano yung kate? Di Abi, oh. Mari may help na ay. Isa, Abi. Censored nga daw. Censored. Follow mo nga siya, Kampal mo si Tita Ode. I don't, ay, bad. Paluin mo pa. Bad! Paluin mo pa. Aray! Paluin mo pa. Hindi! Ikaw? Sipain mo pa. Bad yun, bad. O yun lang. Gagawin mo. Paluin mo sa mukha. Bad yun, bad. Papapalo ka Sabi mo naman. hello. Hello? Sabi mo hello. Papa. Bigay mo yung cellphone. Bilhin. Sabi mo hello. Hello? Papa. Musta? Inunang ka na eh. Lakasan mo. Kanta ka dyan na sing ka sing. Tapos na? Bilis. Ikiya mo naman kasi natutusok na yung ano eh. Bilising ka na dyan na sing. Presenting! Jana. Jana, Nico! Nabal. Da. Singer of Belen. Song na. Sing. Song na. Tanga. Sing! Sing. Asong. Tong. Tong Sing asong. Tong matain. Ano ba Jana
kanta niya. Nicole! Jana and Cole. Jana and Cole. Paano tawa ni Jollibee? Paano tawa ni Jollibee? Paano sa'yo ni Jollibee? Yung puwet. Paano yung tawag Jolly? Tapos na. Babay ka dito, babay ka. Bigay mo Babay kay ka sa Lola. cup. Yan na, bigay mo May kay Lola. lima pandog ko. Bigay mo kay Lola, bilis. Ito naman, pinain na yung nali. Huwag mo bawakin ng pera! Okay na. Ilagay mo dyan, ilapag mo dyan, ilapag mo. Nuko yung pense. Ah, marunong. Babay ka na. Bye-bye. Ay, nako. Babay na, bye-bye. Bye-bye dito. Bye-bye. Flying kiss. Yak! Dirty! Dirty yung kamay mo. Tingnan mo. Pinunas. Bye-bye.